Nah, kalian tahu nggak sih kenapa mobil wajib tune up? Karena mobil tiap hari dipakai, tiap hari jalan jauh, lama-kelamaan yang namanya kotoran atau karbon itu pasti menumpuk di ruang bakar. Nah, kalau throttle body mobil kita kotor, itu pengaruhnya ke RPM. Terkadang dia naik, terkadang turun. Pembersihan di bagian injektor itu fungsinya dia untuk membersihkan injektor bensin supaya pengabotannya lebih bagus. Kalau setelah di tune up, tarikan mobil jadi lebih ringan, lebih responsif, dan bahan bakar pasti lebih efisien.